Yo, what up, beautiful Mtata people? It's your boy Local Connect ZA. Welcome to the first episode Mtata Mchana podcast. Namhlanje silapha Mtata beating Gabs. More of Mtata uba uyazi, now uyayazi. It's a beautiful day, sunny kamnandi, silapha, and we just want to tell the people abangengoba semthatha uba emthatha siyakhipha. Emthatha kulapho ubunandi ubuthola khona. We're going to be here asking a few people about this lovely place and what it means to them, their favorite spot, so on and so on. So please, if you're watching this, hit the like button, subscribe, hit the follow button, the share button. Please make sure you comment. Comment. A few moments later. Kuhle. Shabe khomani xolo man, andizibambi mkhulu wami. Ngishapha man, yabo igama lami ngilunga kwamatikane mkhulu wami. So senza i-podcast thina yalapha eMthatha yabo kuthiwa Mthatha Mchana yabo. Into esiyenzayo sifuna abantu bangaphandle eMthatha ba understand okanye babe ne-perspective of i-entertainment life okanye indawo zojabula entertain abantu yabo. Ungabi soloko into yomthatha uba kuyaliwe eMthatha, there's violence, there's that yabo. Siyayazi uMthatha une-culture. Ndifuna nje bra like njengoba silapha namhlanje in this beautiful mall, like okay, siqala lapha ngomni Ngofaka kunyawo mhlamba ngobena kanye mhlamba ngobisi umntwanahle sithi izulu elikayehova umhlaba ngofako. Local Connect khona ishow esenzayo yabo Mthatha Mchana, sihambe sibuza nje abantu ngamakasi wabo uba ungubani mfethu yabo. So wena mfethu ungubani? Inathi tayam kwamanga usukuthi ngolapha Ngangelizwe mfowethu. So what brings you to Mthatha Ngebs mfowethu? like nje tama sejona njiwe apha man. Yeah, nje la weka 50 cents window shopping mfethu. Yeah. Like siya Brian, andiyabulela Brian. Hey make, by the way, xa umuntu ephumile lapha eMthatha yabo, let's say ongwalapha eMthatha. Xa uphumile lapha eMthatha uyiphuma mhlawumbe uyephi indawo yawo odla ngokuye uthi hayi yabona lapha siyakhipha siyahappen. Ngapha ko bypass like lo highness Yeah, bypass SMJ. Yeah. Exactly. So ke yani sivele mfethu ngubani? Masiphinde sibaxelele. Inathi tayam Bakufumana njani uFacebook? Inathi savage. Inathi Savage Facebook ne? Yeah. Ayina underscore ayina ndoni. Hayi See, dango tayam inathi Local Connect ZA mina mfethu yabona rapper nenza yonke imani yabona ngoku ngilapha presenting my own podcast, so that nathi is cool mfethu. So ndiyabulela mfethu unfollowishe nawe yabo. Wena tayam kanjani zabe grand mfowethu. Sharp mfethu ngilunga kwamatikane man yabo. Ubhukula umkhwanasi umhlophe uhosi yabo ngolapha eMthatha mfethu, but banibiza Local Connect ZA yabo. Ndi-rapper silapha size ngomthatha Mchana Mall of Mthatha yabo. So wena mfethu ngifuna ukubuza nje ngekasi lakho uba ungubani yabo. Ungubani wena mfowethu? Mfethu ndihlomla lapha nentsikinga ngelizwe. Hlomla bani fani Nongqele isiduko mfethu, kaloku singamaXhosa thina mfethu. Ewe. Isiduko sami. Okay mfowethu, hayi ndiyabulela mfethu. So what brings you apha wena mfowethu? Ndizojonga nje ishop lezimbala man. Ikhona into eshotayo nje ofuna uyidibanisa ne? Yeah. Hayi ndiyabulela mfethu. Wena xa uphuma apha eMthatha yeyiphi indawo oqonda uba yabona apha ndingasenana yam apha ndithi nje check indawo? Yo. Beating Gabs, right? Beating Gabs. Yabona khona nendawo elungiswa abo News Cafe or Spare. So yeah, yeyiphi indawo ngoku oqonda uba ubukho waya kuyo mhlawumbe, let's say most recent? Monti. Monti. Yeah. Monti ngabakhaya abantu baseMonti. Please make sure you follow us bafethu. Yeah. So for social media kuthiwa ngubani mfethu abantu bakufollowish? Formula S Savage. Hlomla S. So it's Savage Gang le enhle. Yeah. Okay, so Savage Gang bafethu, phethe Savage Gang eMthatha. Make sure you follow abafethu. Hlomla S Savage. Yeah, thank you so much Hlomla mfethu. Benemini emnandi la. Mojo. All right. Yeah, akho. Khomani yami.
Kuhle mkhulu wami. Shap kanjani mfowethu? Shap mkhulu wami. Igama lami ndingulunga wakwaMatikane, uBhugula, umkhwanasi, umhlophe. Singaba ngapha elisikisiki but ke ndizalelwe apha eMthatha mina. Ndiza apha nje mkhulu wami ndikubulisa nje in such a warm and a respectful manner because ke mina ke I believe this is it Khotman yami. Ndizo represent local connect ZA. Sine show apha esiyenzayo apha eMthatha ethi Mthatha Mchana podcast where we go around uMthatha kwezi establishment izinkulu. Sidibana nezo individuals, ask them about their whereabouts, yabo indaweni ezithandayo. Yeah. What inspired like umzekelo what inspired the outfit today yabo but sofika apho Yeah. okwangoku nisafuna ukwazi ba umkhulu walo lapha phambi kwami kubani. Abanthandayo banibizwa uSK nguseko lo. Isename nguQuluba, umfene lo ngibisa uJambasi, uhlanga umveli wenu. Usanzatha. Ikhaya lingapha eBhasiya. Oh, Kulala ukuthi waseJojo. Phansi kwasehlathini kokhona. hayi entabeni kanje. Yeah. Oh, Ngokoxeleyo ngandiphangela phi apha eBogart, yabo. I'm also a fashion designer, yabo, by profession. By profession. Yabo. But ke ngoku ezinye izinto siye singakwazi ufikelela kuzo ngela xesha because uyabona uMthatha it's a very small town, yabo. Yes, So ufuneka usurvive and then choose a route ngoba phi retail, yabo. Yes. So ndim lowo, yabo, SK. SK. Yeah. Thank you, Abanye bandibiza Mr S. Mr. S. Yeah. Yes. Okay, by the way, if udibana no Khotman, Yeah. ayingo SK, Mr. S. Yeah. Mr. S. Khotman, what inspired the outfit today? Namhlanje like I wanna like say winter ne, yabo. Yeah. Winter wise yonqeneka novuka ne. Yeah. And then ngiyihlanganise bo ma polo neck and then coat as well, yabo. And then but with the color combination is very important. Unganxibi nje bengathi ukutya kwasezilalini. Ubona ukutya kwamngcwaba sezilalini. Yabo, bengathi udibene ibhitruthi, udibene necarrot kule nto iyi-1, yabo. Yeah, so ndazama ke ngokuhlanganisa i-colors. If you can see bangaba my coat is matching with ilanduka isihlangu sami ezantsi. And then the polo neck is matching with the isoli yesihlangu, yabo. And then I have to break la navy ke ngoku ndimbreaka ngantoni ndimbreaka ngalo light green, not green or strong. Okay. Yeah. So that was like the color of the day actually, like combo yanamhlanje. Combo yanamhlanje, yeah. Alright, So alright, you have to Khotman. keep the combos communicating. So if you can check me, am I in communicating Nogo? Yeah, there is a bit of brown pie ezantsi of which all black bingazibonakala mhlawumbe le hood or i-bands ezizigcinileyo, yabo. Yeah. Then ungazi black, yabo. But if we are all black, izawuba khona, yeah. uzilele bani, yabo. Because check here. Yeah. Print here. Then check your sneakers down there. Yeah. It's also on the back. I think. Exactly. Yabo. Okay. So the combos are communicating. Okay. Yeah. Okay. Size ukuvutha indaba la namhlanje. Sorry for Yeah. that call. Size ukuvutha indaba la namhlanje. Khotman, ndivuyela uba usipana apha. But I want to know how to uyaphuma nje. Let's say uyothatha nje ikhefu apha eMthatha. Yeah. Nje uyophumza ingqondo. Okanye you are going for a business drink. Okanye you are going to meet a client somewhere. Uyobetha irusk and coffee. Yeah. Where do you go besides apha eNgebs? Besides the gaps, I would prefer a golden. Yes. Yeah, golden. Golden Butcher Block. Yeah. Golden Butcher Block, St. North Crest. Yeah. Yeah. I would prefer yona. Other than that, more or ivory. Is for me. Ivory, Yeah. okay. And then Which is ngiyabona nawo home. bangaba. Yeah. And this is where ziyazithi so what is your tintin, yabo. Yeah. And this is kuva kwendawo ezirong, yabo. So I would say golden. Yeah. Okay. Hayi Khotman yami. Senzela abantu abangengoba lapha eMthatha Yeah. to understand and know that there's people, there's culture. People are living. It's not like a jungle in Yeah, Mthatha. it's a small town but ke ngoku kuyaphileka apha. Yeah. Igold siyihumba apha eMthatha. Yeah. Ilapha. Yeah, ndiyabulela So, mkhulu wami. into okubalulekileyo uba ngaba funeka uzi-adjust uzixele uba ngaba ndilapha eMthatha ngoku, yabo, and Yeah. ndifuna ntoni na, yabo. Yeah. Siyazazi izikandali ziyenzeka apha eMthatha but into ebalulekileyo uba ngaba zazi uba ngaba yintoni le right uyifunayo wena qha simple. Yeah. For the socials, masitsho for the socials, abakufuna ukufollowisha Instagram, Twitter, ngu-SK Siseko
Quluba Facebook and then SK Siseko Quluba na ku Instagram. I don't have Twitter page. Yeah. Make sure you follow Umkholowa. And for the people that like custom wear and styled artists, yabon abantu abanjengami xa ndiyakushow, I'm making sure uba ndiyaqala pha eBugatti qala before. Qale ndiyonxibisa man. Yabo. Who's that guy? Men B. Tatumen B. Yeah. Tatumen B. Please dibana no timer. Please dibana no timer. Imthi nje. Nje hanyala nje. Kodwa ukeke nimthi nje. Okay, ngobe le nale. Dibanise izikhalazi ezininzi. Yabo. Invitation ke Khotmani iphumile. Khuluwa wami benemina emnandi siyabulela Khotmani yami. Yeah man. Kanjani for? Bulela mina mfowethu. Yeah man.